Egati ya wananchi kurwase sublocation ya Gekano eyue gotoka imeye wadi ya Magombo bunge ya Kitutu Masawe imeye kaunti ya Nyamira nigo beso kirina kugania omokonyi bwo mugambi asorogongorwo anyariko ba gakwa gacherwa ABC asago kolera emirimo yaye gukwana litukulia rero nigo babiri bagoteba buna nigo andake egochia bakongu ekerbaganeti osekero aganeti kugaya na mangana au egento bono gekubabera kongu nonye no kumoikera asekeri buna nigo atabwatia ABC asago kolera emirimo yaye muriketo Polycarp Ukara na roboti ruo asuwime negati y'abananchi abaigana nabo abange bawale abanyamaiga kurwasa ibinyiro aho ebi bigotoke mehe sublocation yiga ya Gekano kuriga sewade yiga ya Magombo bakorera engai bagendere ko bagwitira samatuka matambe ingenda Germany ya batuletiga amokongo toja twaraga akere mbule gotwa sabe se kiro jingo tokongera kire ntubu atia tokorera bananchi gasuya se ekero ya bisindi bigana tokwaga tu na ndio tumiete ande nabo mwara ngamaswa nyomba ali amara gweru akiri ntubona botokolemereria ase iteke kinge embese kuche kutukuna kwa bano bo bange nyombe ngutugwere okulira tokoteba ngwanye serikali moko tokole akari tukuri iki abisi kinde tokonyole yebona nare abisi tutabua tintukeka abosangamo n'abaseki bamangana mayani go baereire anene emichandiri baheteire iyo kuburwa abisiyega yo mugambi indukirire gosoko bonene korolekana nebine binge gotwara umucano cinga gicoko gayana wone tora magogo ime yani nonyekero togotariru nabo bisaba banene ekobo busoku sana no eki uniform ntobwati oranyare gutabautisa oyo cha ikina no yokugambibwe ikina ningo lakini aba nainji bagwetere emichande menge juba ko chekere mbula ya chakere gutwari abidi twa break ikina twagenda ka ili twatendi litukolingao na mwaligere nyomba gali no inekero nkeyo no nye mesa keyo ondelio ora isekobwata ngankoli kore bono none obokoleri obuti bwako nga sense meyi esenge nchonga equipments chire maiga nchi saini chirakore chirayanane service benegatu nyina boni go besokire na kobolya barayibande bonse bari no moyo bwanja nyara ko bagochana kurigireria asajaiga enyerekane ngani go banyoljo burimo ubutakire ko nyara ko bokwa gacwege ntobono baganire mujimbe kurasira gongoro iga gosigasigiringane yiga limolioka omweshimiwa bworogongoro ntoroche chiobisi chiaibu na ching'are ta sasa asanda nyinge kone tokumetingana kige kanoga iga arontu yobo mana ne obisi na into tobwanete gotumeka asoko of services vecha sabantu bamintu onye amaene abandi baokonye na inje nasabire tokonye tubekeru obisi irigai tubetware none birugoine emesa na bintu binde ebira torobeli asense moyo bokoleli ingo report rigitaseni kya wanje tekya gatembe koiga asinseme chiga cha Gekano meyebunga yabo Kitutu wa Masabe kaunti ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp Ukara.